Haji Tohir Bangkalan, bâdâ bungkung bârâ' Salèmpang Mèra, amoso Bintang Timur, ghâbuna Kades Nyèlabu Lao' Pamekasan, bâdâ bungkung tèmor Salèmpang Potè. Siap lagi, bingkèngan nomor 3, amoso nomor 4, nomor 3 tanpa nama, ghâbuna Kades Jongkedhong Sumenep, amoso nomor 4 Pancoran Mas, ghâbuna Yuda KK Pamekasan, bâdâ bungkung tèmor Salèmpang Potè. Nomor 3, amoso nomor 2, 67, sèttong mundur. 50. 40. Hati-hati sendiri ya. 30. Nah, panitia ta' nanggung resiko, sampè' ta' kaocol karena tadâ' putra ta' nanggung resiko. Hati-hati sendiri. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 9. 8. Full. Allah, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor sèttong Kades Hanoman Tanu Sakti, Kajian Raden Haji Muhammad Tohir Sangka Agung Bangkalan. Kemudian Malaysia hadir, view mantap, èngghi, Bah, aghâbây anu nèka, Bah, aghâbây katoju'an nèka. Semoga lancar, amin. Malaysia hadir, Zulmas. Anak balap. Anu, mi Zoom kurang bagus, Mas. Nomor 5, anak balap, kurang tahu. Bâdâ bungkung bârâ' Salèmpang Mèra, amoso nomor 6 tanpa nama, ghâbuna Kades Nur Rahman Ambunten Sumenep. Bâdâ bungkung tèmor Salèmpang Potè. Nomor 2, amoso nomor 4, 67, sèttong mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2, 1. Go. Ah, padâ ngala' bâbâ. Ya, pelompat padâ ngala' bâbâ. 9, 8, 7. Sè menang kala, sè kala menang. 6, 5, 4, 3, 2. Sè kala menang, sè menang kala. Ella Salèmpang Potè sè menang. Berarti sè kala nomor 4, Bajin. Nomor 4 kala, Pancoran Mas Yuda KK Pamekasan, nomor 3 menang. Sedangkan nomor 5, amoso nomor 6, nomor 5 anak balap, ghâbuna Kompol Mbah. Bâdâ bungkung bârâ' Salèmpang Mèra, amoso nomor 6 tanpa nama, ghâbuna Kades Nur Rahman Ambunten Sumenep, bâdâ bungkung tèmor Salèmpang Potè. Siap lagi dengan nomor 4, amoso nomor 8, nomor 4 Joko Sakti, ghâbuna Mat Bejo. Amoso nomor 8 Tembak Lari, ghâbuna Muhammad Halil Pelenga'an Pamekasan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor 5, amoso nomor 6, anak balap amoso tanpa nama, nanti itu saya hitung mundur. 50. Aja jatuh, saya le. Harus standby. 50. 40. Awas, ojok jokinya harus sigap dan tanggap. 30. 20. Abah Ali masih belum tahu, Mas. Ini masih pelepasan pertama, babak pertama. 9. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, tuh. Iyâ, Salempang Lurah sè mennang. Nomor 7 Joko Sakti. Nomor 7 ana', nomor 5 ya? Nomor 5 ana' balap, Kompol Eka. Semakin nomor 7, nomor 8, nomor 7 Joko Sakti, keturunan Bedo. Dari mungkin dari Salempang Lurah. Amoso nomor 8 tembak lari, Kabir Muhammad Halil, Pelanggaan Pamekasan. Ketemu Timur Salempang Kote. Sebagai tiga nomor 9, amoso nomor 10, nomor 9, Sapu Jagat Abdurrahman. Pelanggaan Sampang, Pamekasan, amoso nomor 10, Bojoku Nakal, Raden Haji Aulia Rahman, Torjun Sampang. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor 7, amoso nomor 3, Joko Sakti, amoso tembak lari, 63, saya hitung mundur. 50. 40. 30. 20. Cek kuliah. 10, sembilan, lima, empat, tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, tujuh. Iyâ, Salempang Kote sè mennang. Nomor 3, tembak lari. Kabir Muhammad Halil, Pelanggaan Pamekasan. Semakin nomor 9, amoso nomor 10, nomor 9, Sapu Jagat Abdurrahman. Pamekasan, bâdâ Mongking Bârâ', Salempang Lurah. Amoso nomor 10, Bojoku Nakal, Raden Haji Aulia Rahman, Torjun Sampang. Bâdâ Mongking Timur, Salempang Kote. Sebagai tiga nomor 11, amoso nomor 12. Nomor 11, Ratnadi. Ketua Sri Rahmi Ningsih, amoso nomor 12, Big Boss. Ketua Mama Muda, Haji Abdus Salam. Ketapang. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor 9, amoso nomor 10, Sapu Jagat, amoso Bojoku Nakal, 60 detik saya hitung. 50. 50. 40. Di Mortaji, untuk jet Sukhoi masih belum ada, Mas. 20. Jet Matic ndak hadir, cuma Big Boss yang hadir. Sembilan, lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam. Full. Anu, kalau pas dia lah, Presiden, pengadi sama Dukun, mari. Iyâ, Salempang Lurah sè mennang. Nomor 9, Sapu Jagat, Gatun Abdurrahman, Pelanggaan Pamekasan. Sedangkan nomor 11, ada nomor 12. Nomor 11, Ratnadi, Gatun Sri Wahyu Ningsih, Pamekasan, bâdâ Mongking Bârâ', Salempang Lurah. Amoso nomor 12, Big Boss, Gatun Putri Ayu Wulandari Salam. Ketapang, bâdâ Mongking Timur, Salempang Kote. Sebagai bintang nomor 13, amoso nomor 14. Nomor 13 Jarum Ajaib. Amoso nomor 14 Bintang Saudara. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor 11 amoso nomor 12 Ratna Dia Musa 13, 60 detik waktu mundur. 50. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5. Kislawi. Oh, Pak Budi. Abbo, ketika ngala' bâbâ, arapa nako tolè ghellâ', enjâ', yâ, kelpo. Nako padâ ngala' bâbâ. Ella' Salentang Toto sè mennang. Nomor 12, Big Boss, ghâdhuwânna Putri Ayu Wulandari, Salam, Ketapang. Ya, tao rasana lagi sampai menang, Bud. Menang, wah. Sebagai nomor 13, apa nomor 14, nomor 13, Jarum Ajaib. Ghâdhuwânna Amir, bâdâ mongking bârâ' atau Lempang Merah, ada nomor 14, Bintang Saudara. Ghâdhuwânna Munir, bâdâ mongking bârâ' atau Lempang Potè. Sebagai tiga nomor 15, apa nomor 16, nomor 15, Sajam. Ghâdhuwânna Sunar, Kotha Pamekasan, ada nomor 16, tanpa nama, ghâdhuwânna Bapak Misruki Pamekasan. 40. 30. 20. Jangan lupa ojek, ya. 20. Ojek. Ya, Mas, terima kasih doanya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, selalu hebat. Ella' Salentang Merah Seberang, nomor 13 Jarum Ajaib, ghâdhuwânna Amir Pamekasan. Sebagai nomor 14, apa sih, nomor 15, apa sih, nomor 16? Nomor 15, Sajam, ghâdhuwânna King Sinar, Kotha Pamekasan, bâdâ mongking bârâ' atau Lempang Merah. Amoso nomor 16 tanpa nama, ghâdhuwânna Bapak Misruki Pamekasan. Bâdâ mongking tèmor atau Lempang Potè. Siapagi juga nomor 14, amoso nomor 13. Nomor 14 tanpa nama, Carik Lajing Bangkalan. Amoso nomor 13, Singo Edan, ghâdhuwânna Revalia Pamekasan. Panggilan terakhir untuk persiapan. 15 amoso 16, Sajam amoso tanpa nama, 60 detik saya untuk mundur. 50. 40. Ini baru babak pertama, Mas, baru babak pertama. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5. Bapak Budi. Ella' Salentang. Koto sè menang nomor 16 tanpa nama Bapak Musruki Pamekasan. Sedangkan nomor 14 Amoso nomor 13. Nomor 14 tanpa nama Carek Lacing Bangkalan. Bâdâ mungkin bâdâ Salentang Merah. Apa sih nomor 13 sè ngèdhing ka Kemar Rosalia Pamekasan? Bâdâ mungkin Timur Salentang Potè. Sè bâgi tiga nomor 19, nomor 10. Nomor 19, Tolor Dâlem. Ghâdhuna Kados Bulungan, Pagentenan, Pamekasan. Apa sè nomor 10 tanpa nama, ghâdhuna Sugi. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor 13. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rèya Salentang Potè sè menang nomor 13 sè ngèdhing ghâdhuna Rosalia. Nomor Salentang Potè. Sè bâgi tiga nomor 21, apa sè nomor 22. Nomor 21 Arya Cakra, ghâdhuna Haji Muhammad Wahid. Apa sè nomor 22 Kacong Yohana. Ghâdhuna Naruto. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor Pak Budi, itu nomor 17, lepas dulu, Pak Budi. Oke. Saya baca. Ya, Bang Lucut. Ayo, 17-nya lepas dulu. Itu masuk sekarang apa gimana, Pak Budi? Ayo. Ada, bener lah. Yang bener lah. Saya dulu, ayo lah, itu mundur juga ya. Enggak, masalahnya masuk sekarang apa enggak itu? Kalau enggak masuk sekarang, 19.20 saya tuh mundur. Ada ya? Ya, wis. 19.20. 19 sama nomor 20. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Go! Iya, Salentang Potè sè menang. Nomor 12 tanpa nama, Kevin Sugi. Ya, nomor 13, ayo lepas dulu itu. Ah, bukan ini. Bukan, bukan. Halo, izin. Mas Malikul, terima kasih telah hadir. Ayo, yang 17 langsung lepas ya. Ini sudah di Zoom ini. Nomor 21, nomor 21, nomor 21, Arya Cakra, Haji Muhammad Wahid, Jaba Mangking Bara Asalempang Merak. Abâdhâ nomor 22, Kacong Yohana Naruto, Batu Mangking Timur Asalempang Potè. Sebagai tiga nomor 22, nomor 22, nomor 22, Kalajengking, Gatot Encang, Sumenep, Amosana. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5. Nèka dhâggi' parlo èkaonèngè, Pak Haji. Iyâ, Salempang Potè sè mennang. Nomor 22, Kacong Yohana, keturunan Naruto. Sebagai nomor 22, nomor 22, nomor 23. Nomor 23, Kalajengking, Gatot Encang, Sumenep, Batu Mangking Bara Asalempang Merak. Abâsa nomor 24, Hajar Bos, Gatot Alvaro Hadi. Abâsan Sampang, Batu Mangking Timur Asalempang Potè. Sebagai tiga nomor 25, abâsa nomor 26, nomor 25, tanpa nama, Agus Mertaji, abâsa nomor 26, Super Mancelap, kepada Bapak Hartono Pamekasan. Panggilan terakhir untuk persiapan. 23, nomor 24, 60 detik, saya hitung mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Babak pertama ini. 2, 1, 9. 10. Hitung. Engko' heran karo Madhurâ, yâ. Jhâreng kerrap terro mennangnga ngala' bhâbâng. Lo, lo, lo. Iyâ, Salempang Potè sè mennang. Nomor 24 Hajar Bos, Alvaro Adi, Raposen Sabang. Kata Icol dua. Samangkèn nomor 25, abâsa nomor 26. Nomor 25 tanpa nama, Agus Mertaji Pamekasan, Batu Mangking Bara Asalempang Merak. Agus Mertaji. Abâsa nomor 26, Super Mancelap, kepada Bapak Hartono Pamekasan, Batu Mangking Bara Asalempang Potè. Sebagai tiga nomor 24, nomor 22 kosong, jadi langsung lanjut 29 30. Nomor 29 Jamba Menawan, Kevin Nabila, amoso nomor 30, Luna Maya, sapa sih, Pak? Bintang Lapangan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Sekali amoso nomor 26, tanpa nama, amoso Super Mancelap, 60 detik, saya hitung mundur. 50. Akil Chan Michel. Kalimantan hadir, terima kasih. 30. Pesertanya lebih dari 100, Mas. 20. 10. 9. 4. 3. 2. 1. 9. 8. 7. 6. 5. 43A. Ya, Pak Budi, jaga lampu. Full. Ella' Salonpang Mèra sè mennang, nomor 21 tanpa nama, Kevin Agus Murtaji Pamekasan. Selanjutnya nomor 29, yang masih nomor 30, karena 32 kosong. Nomor 29, Chandra Munawan, Kevin Nabila, bertemu King dari asal Lompang Mèra. Amusa nomor 30, Luna Maya, Kevin Luna Maya, bintang lapangan. Bertemu King Timur asal Lompang Putih. Sebagai bingkingan nomor 31 kosong, nomor 32, ya, kalau ke sini. Maradona, Haji Sukron. Ada sebagai bingkingan, ya, kalau ke sini. 29 30, Chandra Munawan, Amusa Luna Maya, bintang lapangan, 60 detik, saya hitung mundur. 60 meter mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Full. Salonpang Putih sè mennang. Nomor 30, Luna Maya, bintang lapangan. Sebagai nomor 32, itu ketujuh kali 31 kosong. Nomor 32, Maradona, Kevin Haji Sukron. Bertemu King dari asal Lompang Mèra. Nomor asal Lompang Putih. Sebagai tiga nomor 34, masih nomor 35. Nomor 34 tanpa nama, Haji Habib Sambang. Amusa nomor 35, Janur Kuning, Rehan Haji Tono. Atau Tono, Rehan Tono, ya. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ana' sè lor ndak ada, Bos. 60 detik saya hitung mundur. 50. Tiga, sorry. Maradona ke ketiga dulu. Adakah bebas? Kalau bebas, ada apa? Siap, terima kasih Mas Agil Chan Michel. Terima kasih. Mohon doanya dan dukungannya. 20. 10, 9, 8, 7, 6, Maradona, 5, Maradona. 4, 3, 2, 1. Ada bebas, apa ada bebas, kalau ketujuh, Bang. Atas atau bawah ini? Bawah, oke. Terima kasih. 32 Maradona. Sebagai nomor 33, nomor 34, nomor 33, angka dapet ke Mas Komar. Jadi mungkin dari asal Lompang Mèra, amusa nomor 34 tanpa nama, Haji Hamid Sambang, jadi mungkin Komar asal Lompang Putih. Sebagai tiga nomor 35, amusa nomor 36, nomor 35, Janur Kuning, amusa nomor 36, Angin Topan. Panggilan terakhir untuk persiapan. 33, amusa nomor 34, angka dapet amusa tanpa nama, 60 detik saya hitung mundur. 50. 40, angkat kaki. 30. 20. 10, 9. Jet Matic ndak ada, Mas. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8. tujuh, ada lima. Bapak Budi, monggo. Dua salempang kopi sè mennang. Nomor 34 tanpa nama, Ketua Haji. Dua salempang kopi sè mennang, nomor 26 Angin Topan Gabung Sugianto Ampet Pamekasan. Sebagian yang ketujuh, nomor 27, saya nomor 28. Nomor 27, Lek-Kolek, Gabung Gadis Koko Bangkalan. Jadi mungkin dari asal Lembang Merah, awas nomor 28 kosong. Tapi ini kalau ketujuh, silakan. Pas sabut-sabut, ambil atas atau bawah, terserah. Sebagai gigi nomor terakhir dari rangkaian babak pertama, full A nomor 39. Ini masih full A. Nomor 39, Bintang Boneka Gatra Tasya Pamekasan, awas nomor 40 tanpa nama Gatra Tiar Pamekasan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor 39, Lek-Kolek, Gatra Ketujuh, 67 mundur. 50. 40, C. Ayo, atas atau bawah? 33 menang, 37 kalah. Sapinya lebih dari 100, Mas. Kalau sebagai nomor 39, masih nomor 40, nomor 39, Bintang Boneka Tasya. Ya, kalau nggak salah lo ya, soalnya di sini tadinya nggak ada, cuma ada Tasya sama Tiar. 39 tanpa nama, Tasya, bermukim di Selempang Merah, masih nomor Kadhi ponapa bahasan gambarnya? Kadhi ponapa? Komen-komen. Ya, 39 menang. Bintang tamu ada, bintang tamu. Sebagai full B pertama nomor 42, musuh nomor 42. Ya. Sebagai nomor 42, musuh nomor 42, nomor 41, Kalajengking. Kejelanjang sebenarnya dari Mugi Merah, Selempang Merah, apa nomor 42, tiga terbang kesimpulan. Jadi Mugi Merah, Selempang Putih. Full B pertama. Kalajengking PS Kuda Terbang, Sultan. Nomor 43 dan Ateng ke Negara Semangat. Namun nomor 44 Bintang Jawara, Haji Ahmad Faisal Tarjun. Panggilan terakhir untuk persiapan. 43, 42, Kalajengking masih kuda terbang, 67 mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, Full B pertama, Kalajengking PS Kuda Terbang. Full. tadâ' laju. Iyâ, nah, betul lah, nah. Aku sè kènè' dina, Mbah, dina, Mbah. Bintang Jawara, Raden Haji Ahmad Faisal Tarjun Sampang, bâdâ mongking nomor asalempang potè. Nah, padâ leman tanang, tuh. Padâ, padâ, iyâ. Buwano. Ngakan. 30. 20. Iyâ, salempang mèra sè mennang. Nomor 43, korban atas ghâpanèka Desa Mabuar, Pamekasan. Sebagai nomor 40. Iyâ, saya ketujuh. 45 kosong bagi. Kalau enggak, ini kenapa namanya? 46. Sebagai nomor 45, nomor 46, nomor 45, Merem. Kosong. 24, kan? 24. Sapèn bâdâ enna', yâ? Bâdâ celleng, sapèn? Ta' tao, kok. Loppa, Pak. Iyâ. Lang-lang. Lang-lang itu lagi, Budi Solar, Kadus Lengkep, Bangkalan. Sebagai nomor 47, nomor 43, Rawa Rontek, Kedua Raja Oleng. Ada sebagai tiga orang. 46 nomor ketujuh, 67 itu mundur. 50. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, 7. Babi selor. Selempang potè sè mennang. Nomor 46, Babi Selor, Kadus Longkè, Bangkalan. Sebagai nomor, ini nomor berapa ini? Loh, enggak, masalah kan ganti kosong, 45, loh. Ah, Pak Budi, yang baru satu nomor berapa? Yang merah itu, 45. Atas. Oke. Ayo, Anda beri satu, beri apa? Ini gue. Iya. Udah, maaf, Bu. Yang beli ya? Lagi kacau. Hah? Sebagai nomor 47, nomor 47, Pancoran Mas, Kabupaten. Jadi mungkin dari asal Lempang Merah. nomor 49, amoso nomor 50. Nomor 49, Tel-Gatel Raja. Ghâdhungan Hasim Tarjun, amoso nomor 50. Tadi nomor 50 itu tunjuk lagi. Aduh. Kor bâdâ gangguan nyaman. Nomor 49, Tel-Gatel Raja, ghâdhungan Hasim Tarjun, bâdâ Mongking Bârâ' Salompang Mèra, anu Tel-Gatel. Adhika nomor 50, amoso nomor 52, nomor 51, Bintang Samudra. Ghâdhungan Kadus Tebbul, amoso nomor 52, Cakra Birawa. Ghâdhungan Kadus Ketapang Lao. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor 49, kalau ketiga, nomor 21 mundur. Full. Apa itu? 49 nèka mendhut bâdâ, nomor 50 menang, 49 kalah. Sebagai nomor 50, masuk nomor 52, nomor 51 Bintang Samudra. Ghâdhungan Kadus Tebbul Pamekasan, bâdâ Mongking Bârâ' Salompang Mèra. Amoso nomor 52 Cakra Birawa. Ghâdhungan Kadus Ketapang Lao Sampang, bâdâ Mongking Bârâ' Salompang Potè. Sebagai pilihan nomor 53, amoso nomor 54. Nomor 53, Tom and Jerry. Amoso nomor 54, Kedap Kedip. Bintang Samudra. Panggilan terakhir untuk persiapan. 51, 52, Bintang Samudra, amoso Cakra Birawa, mampu detik satu mundur. 50. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5. Salompang Mèra sè menang. Nomor 51 Bintang Samudra, ghâdhungan Kadus Tebbul Bârâ' Pamekasan. Sebagai nomor 53 amoso nomor 54, nomor 53 Tom and Jerry. Bâdâ Mongking Bârâ' Salompang Mèra. Amoso nomor 54 Kedap Kedip, ghâdhungan Suparto Pragaan Sumenep. Bâdâ Mongking Tèmor Salompang Potè. Sebagai nomor 55, amoso nomor 56. Nomor 55, Bagus Kedua Haji Lagis, ta' langkong nyamana bârâ' ka Bagus. 55, 56 sebagai tiga. Sebagai 53, 54, 61 mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Empat, tiga, dua, satu. Go. Ada lagi, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, go. Sè kala menang, sè menang kala. Iyâ, Salèmpang Mèra sè menang. Berarti nomor 53 kala, nomor 54 menang. Sebagian sekarang nomor 6 tanpa nama, Ketua Haji Ragis. Adanya Pak Ketua Ragis, nomor 55, 56. Sebagian juga nomor 54, nomor 50. Nomor 54, Harimau Muda Iqbal Pagentenan, nomor 50, Raja Darar Alvin. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor 54, Pagentenan menang begitu kita mundur. 50. 40. 30. 20, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, sembilan, gol. Ayo, Salèmpang Mèra sè menang. Nomor 55 tanpa nama, Haji Ragis. Sebagian nomor 54, nomor 50, nomor 54 Harimau Muda Iqbal Pagentenan Pamekasan. Jadi mungkin dari asal Lempang Mèra. 56 atau Gunung? Napa? Enggak, 56 tadi. Abu sama nomor 58 Raja Teror Kebun Alvin. Jadi mungkin nomor asal Lempang Potè. Sebagian juga nomor 59, nomor 59. Nomor 59 Surya Loka. Ketua Dinas Pamekasan, Abu nomor 59 Joko Sakti, Ketua Bogel Bulungan. Panggilan terakhir untuk persiapan. 54, Abu nomor 58, 61 mundur. 50. 40. 30. 20. 10. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, apa itu? Enggak, ini kan bangkula ya, Cong. Itu harusnya itu. 50. 40. 30. 20. 10. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, cul. Moto sè mennang, nomor 50 Raja Teror kabâdâ Alvin. Sebagai nomor 59, nomor 17, nomor 59 Surya Loka. Kabâdâ Dimas Pamekasan, bâdâ bokèng dâri Salembang Mora. Amoso nomor 17 Joko Sakti. Kabâdâ Bogel Bulungan. Bâdâ bokèng tèmor Salembang Potè. Sebagai tiga nomor 17, amoso nomor 17. Nomor 17 Anak Manyèng, kabâdâ Dimas Pamekasan. Amoso nomor 17 Dimas Mardan, kabâdâ Gus Bapak Iqbal Pamekasan. Panggilan perahu itu persiapan. Nomor 1, nomor 1, nomor 1, 1. Mundur. Surya Loka moso Joko Sakti. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. Surya Loka, 6, Joko Sakti. 5, 4, 3, 2, 1. 9, 0. Ayo lepas dulu. Saya masih lepas, Kak. Oh, saya dulu kalah, lah, masih kita dia. Aku nomor satu saya menang dia. Oke, sebentar dia, mau ribut-ribut. Karena sebagai nomor 12, nomor 11, Dimas Mardan, kabâdâ Gus Bapak Iqbal Pamekasan, bâdâ mungkin dâri Salembang Mora, amoso nomor 12 Anak Manyèng, kabâdâ Dimas Pamekasan, bâdâ mungkin tèmor Salembang Potè. Sebagai tiga nomor terakhir dari rangkaian babak pertama Fulgul, nomor 13 amoso nomor 12. Nomor 13, Kopi. Nomor 13, Korban Perasaan, kabâdâ Kades Manggar. Amoso nomor 14, Alfa Hajar Bos, kabâdâ Alvaro Hadi. Panggilan terakhir untuk persiapan. Nomor 12, Dimas Mardan amoso Anak Manyèng, 67 mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5. Kalah bobol. 9, segala menang, semenang kalah. 8, 7, 6, 5, 4, Tiga, dua gol. Sagala menang, sè menang kala. Ayo, Salonpang Mèra sè menang. Berarti nomer 61 kala, 62 menang. Samangkèn nomer 63 amoso nomer 64, nomer 63 korban perasaan Kades Mangar. Bâdâ mungkin jârèya Salonpang Mèra, amoso nomer 64 Hajar Boys kadhina Alvaro Hadi, Raboson Sampang, bâdâ mungkin kabhâr Salonpang Potè. Ayo. Buka'aghi. Buka'aghi. Nomer 65, Jet Israel Bura Belega Bangkalan. Amoso nomer 66, tembus, ya? 33, kadhina Bapak Budi. Tembus, ya? Persiapan. 63 amoso 64, korban perasaan amoso Hajar Boys, 67 mundur. 50. Tembus, ya? Ini, Bu, ini. 40. Hah? Ya. Bânnè tembus la ghellâ' jiyâ sè tembus kakè. 30. Nggak geger. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, gol. Iya, Salonpang Potè sè menang. Nomer 64 Hajar Boys, dua kadhina Alvaro Hadi, Raboson Sampang. Sebagai nomor 65, nomor 66, nomor 65, Jet Israel. Kadhina Bura Belega Bangkalan. Bâdâ mungkin jârèya Salonpang Mèra. Amoso nomor 66 Bintang Muda 3. Kadhina Budi bâdâ mungkin nomor Salonpang Potè. Sebagai tiga nomor 67, amoso nomor 70, nomor 67, tanpa nama. Boleh tahu. Kadhina Sablasa. Bangkalan, amoso nomor 70 Naga Mas Junior. Kadhina Kades Kopi Pamekasan. Panggilan terakhir untuk persiapan. 65, amoso nomor 66, Jet Israel, amoso Bintang Muda 3, 63, hitung mundur. 50. 40. Jet Israel. Gol. Lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, Bapak Budi. Gol. Ya, Salonpang Mèra sè menang. Nomor 67 tanpa nama, kadhina Kades Sablasa Bangkalan. Sebagai 67. Sè menang 67. Sebagai nomor 69, nomor 70, nomor 69 kosong. Nomor 70 itu ketujuh. Kuda terbang. Kadhina nomor 70, kuda terbang, kadhina Indra, bâdâ mungkin jârèya Salonpang Mèra. Amoso nomor 71 tanpa nama, kadhina Cocon. Bâdâ Mohi Tèmor asal Lèmpang Potè. Sè paghi bingkèngan nomor 72, amoso nomor 73. Kuda terbang ka dhibi', Pak. Apa, kuda terbang ka dhibi'. 73, moso nomor 72, 73 tanpa nama, moso 72, Prabu Muda. Kuda terbang, 72, 67 mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, cel. Atas nama Daniel. Iyâ, Salèmpang Pèra' sè mennang, 70 kala, Bu. 70 kala. Sedikit saya menang. Semakin nomor 73, nomor 72, nomor 71, tanpa nama, keterjadian, dari mungkin dari asal Lèmpang Mèra. Atas nomor 72, Prabu Muda, ketua IIK Soko Beda Tujuh, dari mungkin Tèmor asal Lèmpang Potè. Sè paghi bingkèng nomor 73, nomor 74, nomor 73, Bos Muda Raihan Ampet. Amoso nomor 74, Anak Bintang, ketua Kades Karanganyar. Panggilan terakhir untuk persiapan. 73, 72, 67, mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Cel. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 72, Prabu Muda, ketua IIK Soko Beda Tujuh Sampang. Sebagai nomor 73, moso nomor 74, nomor 73, Bos Muda, ketua Raihan Ampet, pada mungkin dari asal Lèmpang Mèra. Bos Muda, Raihan Ampet. Anak Bintang, ketua Kades Karanganyar. Pada mungkin Tèmor asal Lèmpang Potè. Sebagai bingkèng nomor 76, nomor 75, moso nomor 76, nomor 75, tembak langsung. Ketua Haji. Amoso nomor 76, Kancil Barat, ketua Ihram Ketapang. Panggilan terakhir untuk persiapan. 73, 74, Bos Muda, moso Anak Bintang, 67 mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Cel. Padâ ngala' bâbâ. Bareng. 9. 8. 7. Sè kala mennang, sè mennang kala. 6. 5, cel. 75, moso nomor 76, nomor, oh iya, berarti 73 kala, 74 mennang. Sebagai nomor 75, nomor 76, nomor 75, Tombak Langsing. Dari mungkin dari Salempang Merah, abusa nomor 76, Kancil Balap, Gabun Iham Ketapang, dari mungkin nomor Salempang Potè. Sebagai tiga nomor 77, abusa nomor 73. Nomor 77. Nomor 77, Lek-Kolek, Gabun Taib, abusa nomor 73, Chandra Ketel, Gabun Zainal Abidin. Panggilan terakhir untuk persiapan. 75, abusa nomor 76, Tombak Langsing, abusa Kancil Balap, nomor 50. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Allah, Salempang Potè sè menang. Nomor 76, Kancil Balap, Gabun Iham Ketapang. Semakin 77, 78. Nomor 77, Lek-Kolek, Gabun Taib, abusa nomor 78, Chandra Ketel, Gabun Zainal Abidin. Semakin tiga nomor 79, abusa nomor 30. Nomor 79, Bima Sakti. Abusa nomor 30, Jalur Gaza. Panggilan terakhir untuk persiapan. Kepala 78, 60 mundur. 50. 40. 30. 20. Ridho Sander, nyamuk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5. Bapak Budi. Iyâ, Salempang Merah sè menang. Nomor 77, Lek-Kolek, Gabun Taib. Sebagai nomor 79, nomor 30, nomor 79, Bima Sakti, Gabun Eka, Belega, Bangkalan. Jadi makin dari Salempang Merah, abusa nomor 30, Jalur Gaza, Gabun Habib Suwati, jadi mungkin nomor Salempang Potè. Sebagai tinggi nomor 30, nomor 32, nomor 30, Keong Sakti, Gabun Siri. Nomor 30, nomor 31 mundur. Lawan kala, engkol pakalao sadhâjâ. 50. 40. 30. 20. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 7. Sè kala menang, sè menang kala. 9, Delapan. Full. Sè kala menang, sè menang kala. Iyâ, toko sè menang. Jalur Gaza kala, dâri 49 menang. Samangkèn nomor 43 nomor 82. Nomor 80 sèttong Keong Sakti, Ketua Suri bâdâ Mongking, bârâ' asal Lempang Mora. Amoso nomor 82 Mata Malaikat, Ketua Lima Abad Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor asal Lempang Potè. Sè bâgi bingkèng nomor 33, amoso nomor 34. Nomor 33 Putra Ronggo, Ketua Nusar Perdana. Amoso nomor 34 jhughân Putra Ronggo dua. Panggilan terakhir untuk persiapan. 33, amoso nomor 32, 67 untuk mundur. 50. 40. 30. 20. 10. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Tujuh. Berdua lo, sè kala menang, sè menang kala, baru lanjut. Sembilan, lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Oke. Ayo, Bapak, sè menang. 32 kala, 33 menang. Sebagai nomor 33, amoso nomor 34. Nomor 33 Putra Ronggo satu, Gubernur Sri Perdana Pamekasan, bâdâ Mongking bârâ' asal Lempang Mora. Amoso nomor 34 Putra Ronggo dua, jhughân Gubernur Sri Perdana Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor asal Lempang Potè. Sebagai bingkèngan nomor 35, amoso nomor 36, 35 lan 35 Koper Dalam Kepuna Pamuri. Amoso nomor 36 Tiga Bintang Kepuna Krisna Pamekasan. Panggilan terakhir untuk persiapan. 32, 34, 67 untuk mundur. 50. 40. 30. 20. 10. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam, lima, empat, tello. Mèra sè mennang. Di Mumban, Pak. Dan dua orang. Terus, beri dulu. 34, tolong lepas dulu, ya. Beri dulu orang. Sebagai nomor 35, nomor 36. 35, Kocer Balap Kebun Pamuri. Beri Abâ' maghi bâdâ, abâ' maghi bâdâ Salopang Mora. Amoso nomor 86, 3 Bintang. Ghâbuna Krisna Pamekasan, bâdâ maghi tèmor Salopang Potè. Sè maghi bingkèng nomor 84, nomor 88, nomor 840. 88 tanpa nama, ghâbuna Ibrahim Lada. Ya, ya. Apa? Nyorot, kennèng orèng, nyorot, kennèng orèng. Nyorot, kennèng orèng. Marè la. Marè ngakan. Ayan. 50. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Menang, menang. Ayo, menang. Ayo, menang, menang. Ayo, Salopang Mora sè menang. Nomor 85, Kocer Balap, Kelapa Pamuri, Pamekasan. Sebagai nomor ketujuh, kali nomor 88, 88 ketujuh, tanpa nama, Kabur Ibrahim Lada. Bâdâ maghi tèmor Salopang Potè. Anu nomor ketujuh, Mara. Sebagai tiga nomor terakhir dari belakang babak pertama, sesi terakhir. Nomor 89, nomor 90. Nomor 89, Bobby Alien, ghâbuna Indra Bustami. Amoso nomor 90 tanpa nama, ghâbuna Farid. 30 mundur. Nomor 7 nih, Kak. 50. 40. 30. 20. Siap-siap, golongan kalah, Pak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 0. Apa satu dobel? Ayo, atas atau bawah, Bapak Budi, ya, terima kasih. Untuk Bapak, 88 kalah, 87 menang. Sebagai nomor terakhir bagi 7, nomor 89, nomor 90. Nomor 89, Bobby Alien, ghâbuna Indra Bustami. Bâdâ maghi bâdâ Salopang Mora. Amoso nomor 90 tanpa nama, ghâbuna Farid. Bâdâ maghi tèmor Salopang Potè. Sebagai bingkèngnga babak kedua golongan kalah. Nomor 2, amoso nomor 4, sareng nomor 6, cèthak 10, 11, 14, 15, 14, 19, 21, 22. Anu sebagai saja juga, Pak. Ayo, col tello', oh, komplit sèttong. Belum, belum, saya, belum, belum, belum. 50. 40. 30. 20. 10. 9. Ta' tao sè ayo. Tao, kalau kop selokop. 7. 6. 5. 4, 3, 2, 1, 9, 8. Songennang. Nomor 94 nama Gafur Farid, absen Pamekasan. Terus, semakin babak kedua, Pak. Berapa? Teman-teman, babak kedua saya mau ganti judul ya. Nanti bergabung lagi. Soalnya ini mau ganti judul, mau ganti judul ya. Jangan ke mana-mana, tetap stay tune di channel Doni Asar.